M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu oyera. Amen. Ndikulandireni abale ndi alongo pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Lero pa 11 December 2022 ndipo ndi Lamulungu lachitatu mu nyengo ya Adventi. Mutu wa phunziro lathu la lero tikuti bwerani Ambuye kudzatipulumutsa. Bwerani Ambuye kudzatipulumutsa. Ndipo mawu oyamba achokera m'buku la Yesaya mutu 35 ndime 1 mpaka na 6 nkudzalumpha nkudzawerenganso ndime 10. Mawu achiwiri achokera mkalata ya Yakobe oyera mutu 5 ndime 7 mpaka na 10. Ndipo mthenga wabwino wa Ambuye athu Yesu Khristu uchokera monga adalembera Mateyo woyera mutu 11 ndime 2 mpaka na 11. Amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Joseph Kimu, a director a Radio Maria Malawi. Ambuye akhale nanu. Mawu a mthenga woyera monga adalembera Mateyo. Mateyo mutu 11 ndime 2 mpaka na 11. Pamene Yohane M'batizi anali mndende adamva zimene Khristu uja ankachita. Choncho adatuma ophunzira ake ena kwa iye kukamufunsa kuti, kodi inu ndinu uja ankati adzabwerayu, kapena tiziyembekezera wina? Yesu adati, pitani kamuuzeni Yohane zimene mukuzimva ndi kuziona. Akhungu akupenya, ndipo opunduka miyendo akuyenda, akhate akuchira, ndipo agonthi akumva. Akufa akuukitsidwa, ndipo amphawi akumva uthenga wabwino. Ngodala munthu amene sakhumudwa chifukwa cha ine. Pamene amithenga a Yohane aja ankachoka, Yesu adayamba kufunsa makamu a anthu aja za Yohane kuti, kodi mmene mudapita ku chipululu mudati mukaona chiyani? Bango logwedezeka ndi mphepo kodi? Nanga mudati mukaona chiyani? Munthu wovala zofewa kodi? Iyayi, anthu ovala zofewa amakhala m'nyumba za mafumu. Tanenanitu, mudati mukaona chiyani? Mneneri kodi? Zoonadi, ndipo ndikunenetsa kuti mudakaona woposa mneneri amene. Ameneyu ndiye uja malembo akunena zakeyu kuti, nayitu nthumwi yanga ndikuyituma m'tsogolo mwako, kuti ikakonzeretu njira yodzeramo iwe. Ndithu ndikunenetsa kuti mwa anthu onse amene adabadwa pansi pano palibe ndi mmodzi yemwe woposa Yohane M'batizi. Koma ngakhale amene ali wang'onong'ono mu ufumu wakumwamba amampambana. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale ndi alongo okondedwa, tili tsopano Mulungu wachitatu
wa adventi. Lero ndi Lamulungu lachitatu mu nyengo ya adventi, ndipo chaka cha Christmas ndiye kuti chayandikira, chili pafupi ndithu. Choncho tonsefe tiyenera kukonzekera kubwera kwa Ambuye athu Yesu Khristu ndi mtima wokondwa. Lamulungu la lero limatchedwa ndithu kuti Lamulungu la chisangalalo, Lamulungu lokondwerera kudikirira mpulumutsi wathu Ambuye Yesu Khristu. Mutu wathu tanena kuti bwerani Ambuye kudzatipulumutsa. Mawu a Mulungu alero amene tawerenga akutikumbutsa kuti Mulungu amabwera kwa ife pa nthawi zosiyanasiyana ndiponso m'njira zosiyanasiyana. Choncho Mulungu akusowa chithandizo chathu kuti atsirize ntchito imene iyeyo adadzayigwira kudzera mwa mwana wake pa dziko lapansi pano, ntchito ya chipulumutso. Choncho nthawi zonse tiyenera kumadikira kubwera kwa Ambuye ndi mtima wofatsa, ndi mtima wosakayikakayika, mosataya mtima, monga munthu amene akukhulupirira ndiponso akutsimikiza kuti munthu amene akumudikirira akubweradi. Monga tamva mawu ochokera m'buku la Yakobe woyera, mawu achiwiri amene tawerenga aja. Mkhristu ayenera kukhala ngati mulimi amene amadikirira mokhazikitsa mtima pansi zipatso zokoma zimene zimaonetsa m'munda mwake. Tawerenga m'buku la Yakobe kuti inunso khazikitsani mtima, limbani mtima, pakuti Ambuye ali pafupi kubwera. Zoonadi ndi chikhalidwe cha anthu ambiri kuti podikira kanthu samachedwa kutaya mtima. Inuyo ndi ine sitimachedwa kutaya mtima. Tikaona kuti chinthu chimene tikuchidikira sichikufika nthawi imene ifeyo timafuna kuti chifike. Podikira nthawi zina sitichedwa kuchita mantha, kuopa kuti mwina zimene tikudikirazo sizitipeza kapena tizilephera. Muthenga wabwino umene tawerenga tikuona kuti nthawi ina Yohane M'batiza amene nayenso adayamba kutaya mtima poona kuti chithunzithunzi cha mpulumutsi amene amamuyembekezera sichinali kupezeka mwa Yesu ayi. Amayamba kupenika. Yohane adali kuyembekezera mpulumutsi amene adzabwera ndi ukali nawononga adani ake onse, ngati mfumu ya mphamvu ya ndale ya dziko. Koma Yesu adabwera ngati mfumu ya mtendere. Choncho pakumva zomwe Yesu adali kulalika ndi kuchita, Yohane adatuma ophunzira ake kuti akafunsitsitse ngati adali mpulumutsi olonjezedwa uja. Ndipo ophunzirawo adati, kodi ndinu uja? Timvetsetse pamenepo. Ndinu uja ankati adzabwerayu kapena tidikire wina? Ifenso abale ndi alongo okondedwa, nthawi ina timataya mtima.
Ndiye mawu alerowa akutipatsa chilimbikitso kuti poyembekezera Ambuye Yesu Khristu mu mtima mwathu tisataye mtima ayi, tikhulupirire kuti Ambuye Yesuyo akubweradi. N'chifukwa chake mutu wa ulaliki wathu tawutchula kuti ukhale bwerani Ambuye kudzatipulumutsa. Tisataye mtima, tikhulupirire ndithu. Mawu oyamba amene tawerenga ochokera m'buku la mneneri Yesaya akutipatsa chithunzithunzi cha zokoma zimene kubwera kwa mpulumutsi ameneyu kudzatibweretsera. Kubwera kwa Ambuye Yesu kudatibweretseradi chimwemwe. Ndipo tamva kuti iye atafika akhungu amapenya, agonthi amamva, olumala amayenda. Zonsezo ndi zabwino zimene mpulumutsi akutibweretsera, akubweretserani inu, akutibweretsera ine. Choncho ngati ineyo ndimuyembekezera mpulumutsi amene ndi chikhulupiriro, andibweretsera zokoma zimene iye wanditengera. Tamva Ambuye Yesu anawawuza ophunzira a Yohane aja kuti, pitani kamuuzeni Yohane zomwe muli kuzimva ndi kuziona, akhungu ali kupenya ndipo opunduka miyendo ali kuyenda. Choncho Ambuye Yesu pochita zozizwitsa amaonetsadi kuti iyeyo ndi mpulumutsi, iyeyo ndi mwana wa Mulungu, iyeyo ndi mtumiki amene aneneri a m'pangano chakale onse aja anali kulosa za iye. Nthawi ino ya Adventi ndi nthawi yodikirira, ndi nthawi yoyembekezera zokoma zimenezi. Kuti ine ngati ndili gonthi, Ambuye Yesu andichiritse. Ngati ndili wakhungu, Ambuye Yesu andichiritse. Ngati ndili wolumala, Ambuye Yesu andichiritse. Tikunena tikulumala kwa uzimu. Koma zimenezo zitheka pokhapokhapo ngati ineyo ndili wokonzeka kuti Yesuyo andichiritse. Choncho kudikira kwathu kwa mpulumutsi amene akubwerayu kukhale kudikira kumene kuli kotanganidwa. Kudikira kwathu kwa Ambuye Yesu sikutanthauza kungokhala popanda kuchita kanthu kuti Yesu akubwera, Yesu azabwera, ayi. Koma kudikira kwathu kukhale kochitapo kanthu, kuchita izo ndi izo kuti Yesu amene akubwerayo andipeze ndili wokonzeka. Tinene kuti kudikira kwathu kukhale kotekeseka, ndiye pakulapa machimo, ndiye pakulimbikira kupemphera, ndiye pakuthandiza osauka, ndiye pakudzilanga ndi zina zotero. Choncho tiyeni tigwiritse ntchito nthawi ya Adventi iyi pomuzindikira Ambuye Yesu amene adzabwera. Ndipo tigwiritse ntchito nthawi ya Adventi iyi podikirira Khrisimasi, kuti Khrisimasi izakhaledi Khrisimasi, isazakhale Khrisimasi yopanda Yesu, ayi. Koma mkati mwa Khrisimasimu muzakhaledi Yesu. Koma zimenezi zitheka pokhapokhapo ngati ifeyo amene tikudikirira kubwera kwa mpulumutsi ameneyu timulola Yesuyo kuti alamulire m'mitima yathu. Tiyeni tilimbikitsane mawu amenewa amene tinasankha ngati mutu wa ulaliki wathu. Bwerani Ambuye kudzandipulumutsa. Amen. Munali ndi ine mtumiki wanu mwa Ambuye Bambo Joseph Kimu. Ndipo ndikuti madalitso a Mulungu wamphamvu zonse, Atate ndi Mwana ndi Mzimu Oyera akutsikireni nonse
ndi kukhala nanu nthawi zonse. Amen. Chauta azitamandika nthawi zonse.